Bezit dinec'h, Archibald zo ganeoc'h. Ar mein-gurun. Pebezh nozvezh kaer! Ah, Archibald, en deus da welet, bihan. Oh, stered red! Archibald, un het a rankez ober. Oh, graet eo. Peseurt doare het 'peus graet? Me lâr dit, te zo un tammig fri-furch. N'eus ket da welet gant un abadenn besketa po war vintin gant broc'h Martol, lâr din 'ta. Mallozh! Oh, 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 ma dihuner! Ma dihuner n'eus ket sonet dalez ganin! Ma broc'h Martha oc'h eus ac'hanon buan deomp fonnus! Ijinadennoù sot ar c'himiour. Petra zo gant ma marc'h-houarn, te? Ha te? Bet peilh c'hoarvez? Ah, n'eo ket posibl dra-se. Ah? Ah, met petra c'hoarvez gant al loaioù? Mont a ra ar c'hig a fars? Ne ya ket, ne ya ket tamm ebet. Sell te. Penaos staliañ holl gant iskisadennoù seurt-se? Oh ya, a-dra-sur, iskis eo. Ha peus ket klasket lakaat anezho a-dreuz? Lec'h din 'ta, Archibald, 'maout oc'h ober gwa? Tamm ebet, sell 'ta e-giz-se. Ah. Hmm, devezh mat dit, Archibald. Ha mersi bras c'hoazh evit da guzuliadenn. Demat, Erik Azetenn, hag a-nevez e c'heleier. Mekanikoù broc'h mekanik zo aet da foll an nozvezh paseet. Moullet eo bet ar c'hazetennoù forzh penaos. Ma, kemer an anv memes tra. Sell a-hend-all, lak an eil evit pakañ ar pesked. Kenavo, Erik Azetenn. Kenavo! Petra a zo gant diskoù war la Petra zo? Petra c'hoarvez? Ah ya, 'baoe ar mintin-mañ forzh pelec'h hag amañ. Da bokañ start ar voger. Oh, mont a ra 'mañ ar c'heostig. Daoust hag ez eo hiriv ma vin digollet hag o tont d'an opera er fin digwelet? Plij a rafe din, met mont o vont da besketa. Un emgav 'm eus gant broc'h Martol. Alat, pebezh diaes. Abaoe ar mintin-mañ tout an traoù ya a-dreuz. Gwellomp penaos 'vo gant Arc'hdug. Archibald! Oh, Arc'hdug! Archibald, ar gwalleur zo degouezhet. N'eo ket dav pennfolliñ, Archibald zo ganeoc'h. Gwell a se, met sell 'ta, sordet on bet pe beta. Dalc'het 'vez kempenn an ti-kêr peurvuiañ. Hag atav renket mat ar binvioù ha sell ouzh ar reuz. Ha Tarduk, n'eo ket kalz a dra. Ne welan ket petra zo sordet amañ. Ne gredez ket ac'hanon? Ma, sell bremañ 'ta. Ha sell pizh. Oh, oh. Archibald, ret e vo dit klask gouzout kousto pe gousto ha fonnus eus pelec'h e teu ar c'hudennoù-se. Un enklask a ri. N'eo ket dav pennfolliñ. Archibald zo ganeoc'h. Evidon-me, emaon o vont d'ar gêr. Ma c'hargoù a rank dalc'hmat bezañ sevenet da lâret eo da oh ya, ha setu poan-benn 'm eus en-dro c'hoazh. Oh. Oh, broc'h Martel, me zo penn-disoñj. Nann 'vat, n'on ket bet disoñjet gantañ. Digarez ac'hanon, breur Martol, ne c'hellin ket mont da besketa ganit. Un enklask 'm eus d'ober evit ar duk. Un degouezh mat eo ne vo kroget en higenn gant pesk ebet hiziv. Nemet ar pesked-nij. Kement-se! Pegen souezhus en em c'houlenn a ran. An traoù metal zo dedennet gant ar mene war a seblant. Un displegadenn skiantel zo gant ar c'himiour sur. Broc'h Martin, gwelet 'peus? Demat, Julia. Lâr din 'ta, 'peus ket merzet traoù iskis er mintin-mañ? Traoù iskis a lârez? Sell 'ta! Sell ouzh an teleskop nevez! N'eus ket tu da dreiñ anezhañ war-zu an oabl! Gall a rin sikour ac'hanout. Souezhus eo. Dedennet an teleskop gant ar mene ivez. Ah, mont war an hent mat. Met pet an dra Ah, ma marc'h-houarn o vont e-unan Hop, hop, là, oh, oh, hey, ah, oh. Penaos eo deuet ar maen-se betek amañ 'ta? Sellomp pizh da welet petra eo dres. Ah! Ar c'himiour! Archibald! Petra 'maout oc'h ober amañ? Ur menn-gurun! Ur menn-gurun! Archibald biskoazh kement-all, digredus e penn-da-benn. Ur menn-gurun? Ya, ur menn deut war-eeun deus an egor kouezhet eo amañ en noz pase. Lâr din 'ta, c'himiour, daoust hag ur menn-gurun a c'hell dedennañ ur marc'h-houarn? Hm? Ya, evel ur menn-touch eo. Hag evit an dihunerioù? Marteze. Dedennañ a ra ar binvioù? Sur war kement tra vetal. Hag an higennoù? Ma 'z int graet gant metal. Hag ar c'hontilli? Hag al loaioù? Hag ar fourchetez? Kokoriko! N'hall ket padout mod-se ken. Ret eo ober un dra bennak. Mat, deus da meul. Dre chañs 'm eus soñjet e pep tra sell 'ta sell ouzh an dra. Aozet 'm eus anezhi noz paseet. Gant ar ganell-se emaon 'vont da zigreskiñ nerzh ar maen-gurun. Oh! Eh! Oh! Mallozh! Ah, ma, ma, ma loupenn! Deus en-dro! Echu eo ar brezel, met ma dousig zo pell. Met ah! Ah, ah! Oh nann! Pebezh gwalleur! Ah! Oh! Ah! Un dra bennak ne ya ket aze. Oh nann, ur gwir gwalleur eo. Oh, n'eo ket marv mil-den. Un dra bennak zo sur da... Hey, diwall! Goustadikoc'h. Oh, nann, Tredon, n'eo ket dre ma faot, ar reflusker a zo re a nerzh gantañ. Ar reflusker? N'eo ket gant ar vein-touch ma ya ar c'hefluskerioù tredan en-dro? Ya, evel-just, an holl a oar an dra, eh? Ah, ma komprenan mat neuze 'ta. Vefe tu d'ober ur c'heflusker bras gant ur maen-touch bras? Petra 'virfe? Archibald, pebezh ijin zo ganit! Ah, emañ an diskoulm, ur mell keflusker tredan. Alo? Alo, Archiminal Archibaldet, em eus da sikour. Oh, digouezhañ mat, n'eus ket labour ganin na ti na chiminal da sevel. La randi diouzhtu e vo labour forzh pegement. Mignoned ker diskoulmet e tout an traoù, 'michañs. N'eo ket penn-da-benn, Arduk. Oh. Oh. Sellit mat bremañ. Oh. Pegen koant eo. Petra eo? Teleferik bras Lokmal. Ur maen-toull zo da lakaat ar flusker tredan da vont en-dro. Oh. E-giz-se e vez heñchet nerzh ar maen-gurun. Dispar! Da betra servijo an teleferik 'ta? Oh! Ac'hanta, Aze e c'hellfemp sevel ur... N'ouzon ket re un arvestva. Al lec'h gwell a vefe evit ma zeleskop. Ya, al lec'h gwell a vefe a-dra-sur. Ur mennozh eus ar c'hentañ! Ah, mont a ra gwell ar ganin! Mat-tre, mat-tre, bec'h d'al labour, sikour an holl a vo emañ. Oh non, non! Ar boan benn-se adarre, oh! Aze eo, setu e-giz-se. Kenvroidi ker gant from ha kalon e rankan reiñ bri amañ da arc'himioù ar chiminal ha da Archibald. Evit ho kalonegezh hag ho pennegezh o deus sikouret anezho da dalañ ouzh ar gwalleur kouezhet eus an oabl, ur gwalleur a lakae an dud da c'houzañv. A-drugarez d'hor mignoned ha d'o ijin. Petra zo c'hoazh n'eo ket echu ganin? Ar duk, ret eo troc'hiñ. Ba, digoret eo hiziv arvest Malo. Ur mousc'hoarzh evit ar gazetenn Arc'hduk. Oh! Sikour! Sikour din! Archibald!